Den ebet graet e don. Tamm a-doue, a-greiz-tout, e daou pe dri, ha ket ha te, ha ket ha te. Benn ar fin, a-wechoù chom 10 munut da hed unan, quoi. Penn kentañ oa mod-se, gwir eo. Setu, marteze gwelloc'h a-mod-se, ma cheñcho mat. Nemet e c'hellez ket renk an traoù, da c'houde peus eur ebet, deja an hini eus eur ebet, sañset en 9h30 da noz. Setu pa vez renket a blij muioc'h da lod. Ha nemet lec'hez a-wechoù a-biou, lod e ket bet prest marteze da zont, quoi. Mais bloavezh da c'houde pe ar bloavezh da c'houde, c'heller degemer anezho. Me ra nac'h va-unan hag lavaran tav da va gevredigezh, mestal, donc an ur politik ha me Fillon Kerveu n'ije ket bet deuet. Ha piv hini blas? Eh ben, me Kerveu n'eus ket, ha ma ran tout va-unan ma bout. C'hwi répétez au bout. Er verb eo, hein. Bout zo bezañ. Na kae drôl, bout. Me zo, kredab er gervan. Me zo a-biou, c'hellan ket c'hoari. Setu, evit lavaret eo, n'eo ket resis da aozañ. Me ro un taol telefon da Alan, da Roger, amañ, du-he, quoi. Petra ma da Michel, pe da unan bennak all, hag a ran an aze partout, pa ez la ya din, bon, lakan an anv, da c'houde e ro an taol telefon, pare goutav, ya, da c'houde gas an lizher gant ar bedadenn vrav, be pazardoù, tennet er gêr, skrivet brezhoneg, ha da c'houde en all evit lavaret trugarez bezañ deuet hag ur plijadur dont. Lod ne ran ket er gwenneg. Pas er gwenneg, pas unan. Memes pas evit lakaat esañs. Divezhet omp. Meus ket klevet klemm. Marteze, me klask am reiñ da strollajoù en 200 € bennak, abalamour alies eus traoù e-se, pe tamm traoù da bar trouz, traoù da bar muzik, un tamm digoll, quoi. Hag ivez da baoe pevar bloaz amañ da gevredigezh a zo troet war ar brezhoneg. Er bloaz-mañ eus roet 500 € da Robagan, 250 da Di ar Vro, ha 250 da Skoli al Louarn. Zo er mirdi bihan e Plouvian. Peus bet tro, marteze, er yeier pe levrioù zo deuet er maez ivez da c'hallese. Bon, me 'm eus serret. Me zo inouet kaozeal, setu unan bennak eus ar goulenn marteze. Kredap. Pa stagan on en ur rouler.